Jimi District in Jiwaka Province is located in one of the country's strategic location and shares a border with a number of provinces. It has a huge economic potential, yet service delivery into the area remains a challenge to date, given the rugged terrains. Elected member for Jimi, Wake Goi, is focusing on various service deliveries, one of which is the road infrastructure. The member outlined some of the progress of the road infrastructure development in his electorate. 10-pela olsem mipela DDA tok orait long kisim 10-pela. Ol PC Komatsu excavators ya, 210. Fopela mipela bai pinis. Na em sikspela moa to go. Tupela dump truck mipela baim pinis. Em olsem long rot sait. Na mipela i nau laik silim 15 kilometers. 15 kilometers na. Goi acknowledges the national government for allocating 20 million kina to the district for road infrastructure development in the 2024 national budget. That's looking at about 100 million. And dispela mipela ting olsem road will have some improvement there in areas of normal patrol grading na sealing. So at least we have something on the budget. So we also, me, I want to thank, you know, Prime Minister and the Deputy Prime Minister through, you know, Marape Rosso government that em i nau luksave long Jimi na em fandim 20 million. So last year mipela only kisim 5 million, or I mean this year, only 5 million long infrastructure. Infrastructure, so rot i kisim sampela na ol arapela infrastructure ol i kisim sampela. Mi gat ol photos long hia, mi salim WhatsApp, em yu no inap bilivim hau mipela i mekim sampela senis long wanem ya, places we ol Dyna truck i no inap go, nau ol i go, na kain olsem. So long rot sait em mipela lukim bikpela improvement. Sharon Engnui, National EMTV News.